Dobra, tarczy! Cholera, wzięło się zepsuło, ta technologia. Dobra, że ja nic nie zrobię. Musi to przemyśleć. Może to ja to poradzi. Masz rację. Chodź. Kiedyś o tej technologii nie było, się polu łob robiło, a teraz zepsuje się takie ustrojstwo i już nic nie zrobi. Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, gdy szukasz dnia.
Juntyk! Wstawaj! Jak ja miałem syn. Dawaj, Adaś, zdejmiemy to. Masz rację, bez tego będzie chodziło. Tyle lat chodziło. No i dalej po prostu. Na co to? To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Bo nie ma już nic. Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach. Tak dłubie i gmera napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści. I krzaczek przy drodze i brat przy maszynie, jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie. Kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy. A po co tak dłubie i dłubie? A za co tak myśli i skubie? I tak się przykłada i mówi z ekranu i bredzi latami wieczorami. Wieczorem i rano. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Bo nie ma już nic. Nie ma już nic.